adalah gambar kepiting. Lihat deh. Tuh, banyak ya kakinya. Kita hitung yuk. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 kaki. Dan ada 1, 2 capit. Kepiting jalannya menyamping. Tapi kenapa ya? Karena kaki kepiting itu kan bengkok dan nggak punya sendi. Nah, jadi hanya bisa melakukan gerakan satu arah dan nggak bisa berputar. Nah, karena jumlahnya juga banyak, jadi arah miring itu adalah untuk menghindari kakinya yang banyak itu saling berkait. Wah, iya ya. Kebayang kalau 8 kakinya itu jalannya maju mundur dan bisa berputar seperti aku kayak begini. Oh. Pasti ribet. Pasti ribet ya. Tuh dia lihat. Oh. Iya ya.